è il pepe maico mamma due passi tu mi hai detto mamma mia ma tu non hai mamma due passi ciao il pepe maico su chiacazzi vuoi dannazione mamma mia ma ora le vuoi il pepe miguel chupavergottas hijo de tu pinche culero vive españa ostias il pepe tio maico gilipollones solamente hijo de tu puta porra eo pepiño miguel otario de pau filo de pu... para ahi cara oh la la le pepe miguel sucede bit me canarde sacrableu fuck the pepe you're my il pepe il pepe il pepe il pepe il pepe ma mamma due passi il pepe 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 l'immagine e Grazie a tutti.